Fi yma gyda'r actual Jamie Roberts. Jamie, sut ti'n teimlo am fod yn y semi-final? Just amazing really, bod ni'n marw mewn semi-final Cwpan y byd. Mae'n sicr bod Cymru yn ôl gatre yn mynd crazy ar y funud a gobeithio gallu gwneud y busnes i Sadwrn. Sut mae dy drwy'n? Troi'n oce, mae heb torri. Fi jyst i cael bang on efo black eye fel mae'n dweud, a mae'n ffain. OK, fi jyst eisiau ti gael gwybod, like hyd yn oed gyda trwy'n fel Mike Tyndall, bydde ti like a fittest man ar yr actual planet? Diolch yn fawr, nice one. Soi cwyd na yn erbyn Mike Tyndall to. Dal da fi gwallt fi. Elli di ddisgrifio ideal rugby fan ti? Rhywun sydd yn passionate iawn, rhywun sydd yn drunk yn y terraces. Rhywun sydd yn gweiddi trwy gydol y gêm a rhywun sydd yn cynrychioli Cymru. Yes! Fi yn like 100% ideal fan rugby, Jamie. Cwestiwn ola, Jamie. Ofs, fi eisiau trafod priodas ni. Bydde ti'n falch o wybod fi wedi sorto pob dim, okay? Mae Adam Jones yn mynd i fod yn bridesmaid. Fi wedi ffeindio'r ffrog a phopeth. Mae Warren G yn mynd i fod yn wynidog. Yr unig problem yw bod ti jyst ddim yn ffonio fi. So, like, beth yw'r deal? Colli rhif ti, fi'n meddwl. Allai sort hwnna mas nawr. Sorry. Gael gael sws? Mwah.